¿Qué tal, perrines? Bienvenidos a un nuevo video para el canal. Aquí estamos en un nuevo video, pero esta vez se tratará del primer unboxing del canal, pero esta vez sobre los Logitech G430. Así que ahora vamos a proceder a abrir. Hay que ver cómo se abre esto, porque hace rato que no abro una caja. Creo que hay que cortarlos de por acá. A ver, ahí por ahí. Sí, porque tiene justo esa cosita ahí. Muy bien, ahora está totalmente abierto por los lados. Verán todos estos cositos que había que abrir. Bueno, ahora vamos a proceder a abrir de esta parte de acá. A ver cómo se ve la tapa. El unboxing más trucho que hay, pero es único. A ver, vamos a correr un poquito la caja. Y vamos a ver qué es lo que contiene adentro estos hermosos audífonos. Como para que ustedes se pregunten, la marca es Logitech G430. Ahí están los audífonos, están justos al revés. Vamos a dejar esta caja a un lado, así como mostrando un poco los audífonos ahí. Y vamos a cerrar un poquito la cámara, un poquito más abajo. Y bueno, vamos a darlo vuelta, porque si no vamos a estar haciendo todo ustedes. Bueno, estos son los audífonos G430, por lo que leí por ahí, eran que también, estos traían un cable para que se pueda escuchar 7.1. También trae las gomitas, no sé si esas se ven ahí. Esas mismas gomitas. ¿Ven? Entonces, esas gomitas son para que cuando tú estés mucho rato a veces con el audífono no se sientan el peso o la molestia de que las orejas te están apretando o algo así. Entonces vamos a abrir esta parte de acá. Es que no me cuesta tanto como el primero. Casi me lo piteo. Ya, aquí están las cosas. Vamos a dejar esto acá al lado. Aquí están el famoso audífono. Sensual y suavecita las gomitas. Vamos a sacarlo. No me lo voy a pitear de nuevo. Ah, no, tienen estas cositas como por aquí detrás. Vamos a sacarlo ahí. Y creo que tiene otro por aquí debajo. Sí, tiene otro por ahí debajo. Ahí justo. Vamos a sacarlo ahora. Chao, te fuiste. Sí, estos son los audífonos, se ven bastante livianos y muy cómodos los que yo recién fueron los. Bueno, como decía, bastante livianos, se notan, y la almohada un poco bien suave, la almohadilla. Y también está esto, que es para conectarlo en el caso de que anoten, por ejemplo, a notebook o Mac, lo que sea, y conectar con estos cables que están por aquí. Bien. ¿Ven? Lo típico es para conectar así el micrófono en el caso del computador y todo eso. Entonces ahí tú lo conectas y a través para un note o lo que sea. Pero si en el caso que no tengan esta entrada, lo conectas por a través de estos cables, de los puertos. Aquí están las instrucciones con el audífono. Y después se le dan la instrucción. Ahí están. Bueno. Después, bueno, con los videos ya van a ir viendo más o menos, claro, este unboxing va a ser un poquito cortito. Claro, es simplemente después el audio lo van a ir viendo así, o quizás lo agregue ahí en el mismo video, en este mismo video, de cómo se escucha el audio. Pero habrá que probarlos. Como dicen que son muy buenos, uno tiene que tener su propia crítica, así que yo aconsejo
que si quieren comprarse algo parecido a estos audífonos o estos mismos audífonos, investigar primero antes de comprarlo, ¿no? Antes de comprarlo. Estos se compraron a través de PC Factory. PC Factory también tiene el micrófono ahí. ¿Ven? A través de PC Factory nada más que 35.000 pesos. Bastante barato, estaban en oferta y bueno, todo eso después veremos. Así que ahora probaremos la calidad del audio. Nos vemos. Bueno, y ya con esto pasar a mostrarles cómo se escucha el audio, más que nada. Y por ahora se escucha bastante bien. Y ahora ya no vamos a tener problemas de que se escuche el ruido de fondo como antes, no. Porque ese era el otro micrófono, el otro audífono con micrófono que tenía antes. Y bueno, este es como el audio que se escucha, bastante buena calidad, por lo que logro escuchar del mismo audífono. Y nada, pues qué más explicarle, buena calidad de audio, buena calidad en el micrófono también. Y no se olviden, pues esta es la marca Logitech G430, ¿no? Ahí el precio o la tienda donde los compré, voy a mover un poquito esto, es allá en PC Factory. Bastante bueno, me atendieron súper bien allá. Y todo muy de buena calidad, ¿no? Todo muy de buena calidad. Así que chicos, y también avisarles que se viene el juego Cuphead, que ya lo grabé y ya pronto lo voy a subir. Y créanme, no subestimen ese juego, es muy difícil. También aquí voy a ponerme esta cosita aquí mejor. Si meto mucho ruido a lo mejor ahí. Qué cuesta ponerse esta tercera. No, cuesta ponerse. Ya, entonces, como les decía, buena calidad, no importa, buena calidad y nada, sirve. Y sobre todo estos se encienden cuando, por ejemplo, el jugador, creo, cuando por ejemplo, si te disparan de un lado mientras estás jugando así por así decir en el Counter Strike, si te disparan en el lado izquierdo se ilumina el lado izquierdo, si te disparan en el lado derecho se ilumina el lado derecho. Entonces, bueno, más que nada explicarle eso. Así que ya me van a empezar a escuchar con este audio. Hay algunos videos que todavía están con el audio del micrófono antiguo que yo tenía, pero eso ya son poquitos. Y ya ahora van a empezar a escuchar con este audio, con más calidad, con que se escucha mejor mi voz. Y nada, pues chicos, así que no olviden suscribirse, compartan, los invito a que compartan el video, los invito a que se suscriban y los invito a si quieren comprarse este audífono o otros más, que investiguen primero, siempre investigar antes de comprar así con el impulso, así ya me lo quiero comprar. No. Investigar primero qué se van a comprar y cuál es la calidad y las opiniones respecto al producto, así de otra gente y todo el tema. Yo me lo compré por eso, por las opiniones que le dieron a este producto fueron buenas
Y como para empezar así como ya a aumentar el tema de los audífonos, todo, es tan bueno para empezar este. Así que chicos, yo por ahora los dejo. Chao pescado.